Ngasigi isei asi aina piklingayda aykoi papana hegek tharaga isu yauna saklamba yamna ming leiba seisakpi Baby Chanchal mahaki iseini. Isei se matau tamlaga phajagadaba mongda isakjage. Adubu mayek sida onthokpa aina sendokjabati tawjararoi. Habadi nupi ki mayek nupagi mayek haina khaidokpadumati tawjararoi. Mayamnasu adum feel tawbiraga tabiyu haina thamjari. Soiba ngamba kaya yauraga sumyamna ngakpiyani. Kaji ko ke lamhimba urire thamoy kaihanba Kaji ko ke lamhimba urire thamoy kaihanba Lakanungi mai chana khilhanba aigi thamoy nungsiba khonglaw khigadraw amokhna khonglaw khigadraw amokhna pukri mapada horiba leihau pamida tondona Kanchi ko ke lamhimba urire thamoy kaihanba